allora bei fiori e belle fie son si come steve su un callo su un cammin che parlo da buckingham palace mia mare a ippine c'è come ad angela è la prima domenica che fumando al pranzo era stante anni che facevo il pranzo due bale quadra prima io in apri l'autabu a su un 3 di che trava io come matt da campe via tutte quelle veste che la via tutti color già una blu pantone verde pantone aranciù pantone viola ma la saperdi e gli è tutto da pulire alla satan pastisca metà basta mi diso male possibile ma comunque doma avanti adesso libero matri campi ma via tutti la ciamana ditta cangietta e poi fico madrinta camilla e boh sono un po tranquilli mi voglia di vestire tranquilli preoccupare nè il grosso è già fallo adesso vedo ma che piega prendi tutta sta fe e diso qualcosa grazie a tutti grazie a tutti gli amici torinei che l'han sopportame che l'han mandame le offerte che l'han mandame gli aiuti perché mi si la via è proprio da manca della solidarietà lo saluto a sveduma adesso un po magari fasson saluta culegni nichelino fasson saluta moncalè avete il mercatino tra due domeniche dai o vengo al gran balun dai fasson giro al gran balun poi tu due vesti di mia mare da vendi ciao alberto alberto